ka ada ou klo ka donk balman wap fokou bar gada balman gen nou denge do amara si la jiri chersher aba donk sorma day na jona wye kati kan atake ale ni senon kan wye atake nan wak li bala koun ou fene wye kolokani atake kolokani ni kati beba doga sura sura chokomina yan ou fene tye man wak li jigint wou li ngana wye karan nef solda karan nef solda

Arme grina ka ofansib mene, ka kontro atak mene, mwè mounou ya eseye koube ka ti infiltre, arme ya eseye ka oulou metrize. Senoun fene, wè ya tante koube senoun fene kan atake. Donk senoun fene tala, beba do aeropor debe senoun. Ese ya famou. Aeropor be, avyon be, an elikopter do fene be senoun. An nigo ebe senoun atake, oba ira ka fo, ese ya famou, kore bi kono. Senoun fene tala, wè mwè mwè badene mene senoun tala. Dov fagara dov mene la Nè rega sursu la nye mime I pare ki al ivoaryen dov yera la Eske vou voye Ntise gafo Ni srasu do srasu te Se nou nga sursu la nye mime Ko al ivoaryen dov seme akola se nou atak la Eske vou voye Don nye weye an nouvel folo folo mounon soro la Mè eta ou mnen ale komunike labè Eta benan ilabè ka komunike Bon mwen onten do gwa ou la Nye komplode labè nye mali kamare Janfa ibe janfa minone

Katase nou atake, ni be faka kou de take, ni be ari pou or mene. Ni mwou mwen faka kou de take, mwou mwen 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 faka kou de take, ja gwa i ba yinika ari pou or mene, i ba yinika jaman akambile pou loun mene. Ka dekake. Don wou ba Iran, ni aksyon kordonelene, ni aksyon planifye de, orè la nin se fè, eee, eh, surasi moun moun mene, lè moun do. Ni ukoko, ni do koko, i vore moun do, anga gouvernemang woko mersener moun do, paske, à information ni renseignement baigne à Donc il va y e, avoir en bas mercenaire et ou que nani sera ce Jonathan. Parce que contexte méga que, antisecane permet tout n'importe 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 gouvernement somme il a la gouvernement qui est ministre malgré rotation. Je, me boit min calama ou bien malifat mercenaire là angina ma benalache. me calama. Man li de ou be vomi kalama ou ye jamana konfa mersener la. Paske ou kou mena ni sistem nan, ou te kontrole, ou be dwa nga jamana konon. Aptafo, e eh, paspor sivil bou bolo, doye masoy, doye menganisye, doye shoferi. On, oh, arm lourdou bou bolo, nou kou koube tjenen gen yate sora la. Ama yor la eta e mezur do otak, konmarshi. Ale ni miting ni fen nou, eta ba de interdi. Manifestasyon ni fen jamane, eta fola. Mwen chaman ou dimina wakati men, ne ma dimina ne a famou.

Morumuna na attaque a che na situation control be armée Bolo mais do bula donc do bula oruna na problème iba sera ou do nana cana u dogu mo chela ou be odoke len do ka infiltrer anti adom donc ni c'est fait moromone movement suspect media

Eski yave mwen, aranker korob inajet ron ka girin ati ki wile, ka wile ka akofo, ka soro yire ba do ate koujou kou gen. Don mena soro, al dute le me kou karsay sigana mwen, etranje do, duran do, a nga otorite wile, a nga servis kompetan pou ki wak se ka barake. Ka fwo al sa eswe, wak dof wak barake, amado wak baralade, mwen wak dof wak tjesre ka, paske niye pou mwen kwen redi.

Asimina état d'urgence décrété amouratim naga profité mali Malifanga sera niveau d'homme wallahi mekma d'offoyer. Aga état d'urgence décrété nama décrété situation contrôle beta gato. Malit sega marani musala et truni, malit sega marani démocratie. Ne asimina kabe mali marani démocratie. Politicien ma frini aye, wuchuni aye, malit sega marani démocratie et tukuni.

ani jamana wara be kelela france benado est qui a femme le d'ivoire là au tamanado code d'ivoire là attaque attaqué qu'amali déstabilisé donc anye ou gwa plan faire ferela donc politicien djougou mounou ani politicien kolom O au politicien me wuli voilà amadjenaye ou be jamana chauffeur jamana constitution des élection te keta té amantola tourni iba ou be frappou wara ga même même

iba b'a kalama ko dispositif bɛ an ka arme kɔnɔ mɛn na e la atak fɛn fɛ bɛ ka gɛ dimitɛ ka se ka don ana parse ke force de réaction rapide au force attak be kɛ iba i chewbe sɔrɔ cɛɛw be ye u sigilen bɛ marafa b'u bolo u tɛ snɔgɔ u pɛrɛlen dɔrɔ u ka ko dɔ ye dɔrɔ u k'a ye ko u ka yɔrɔ be ka atak dɔrɔ u pɛrɛlen ka muguti wau tɛgɛ ka di n'u y bo u

Yen inda, dugo dugo ka. An dafe dugo la sou rejonan bilay ou te wala. Kan joli, yoro joli, yoro woro, yoro shegi, ka be atake, ka klak i ga ka kapital parti do atake. Fongan ma bi, arme ba anola, arme ka be repouse, mwongo mwongo nanaka, klak a dimin dugo la, ka mwenetan mwenesata ou sara. Eche, arme ba mwolo de. Ore la ante otorite de la tradisyon, ante ni sara soro, ante nou sara soro foka dugo lo meleke. Ouye avyon moun moun blan ne, ma, an apoloka Tien balman avyon joda bene Koulou kolokani Avyon yikabakou lama Moun moun an atake Avyon etara kou la kou bomarde kou bobara la Donk Avyon moun moun stroli etare etare de Donk ame doke An ame miki moun moun Ukou tele akana nan ame miki moun moun An ame miki moun moun komande Rapidman olou miki moun moun ame mou blan Al sa doka fara an avyon nomroka Waka fwa an arme An avyon be yorou yorou Al sa wak segurite a renforse. Paske ou ma solusyon soro minade. Ou ya nga pangrou mounou ne. Don wak nga avyon proteje davantaj. Ama do proteje len do de. de me al sa wak vigilans wak do fra ka. Ou wak ou djidja al sa davantaj an nomrou ka augmente. Nte sengen a ka nou ifo de baz yuris ou mali. Yuris i ka baz i ka implante mali la. Sade nin konfe. Asime nga premier ministry blan. A ka ta poutine voir. Est-ce que vous voyez, madame, si vous n'avez pas de déplacement, vous avez demandé, vous avez basé Rusica, basé Oustri, en Gamana, là. Rusica a implanté en là. Donc, accord de défense, il y Je que Dios, a un mal C'est comme il a réussi à attaquer. L'accord sur nous, il faulude a un château à la Sinon, quel est ma bannière, mais en Ganasra? Donc yani élection tie Ibnou na Aïssa coube fanga saboterie. Donc assumer un état d'urgence décrété à une euro la magati assiment. État d'urgence a quoi décrété. À la constitution suspend parce qu'amene la constitution kourake. Constitution koura mo omou nga ngou barake déjà olou moko wolela. Donc na may olou moko wolela kapan kou blabara Constitution corom mais assiment bi kan atam Et la constitution corom. Et la constitution, mais en une égale, ce n'a ce soit n'a pas dit et ma barre à parce que les constitutions, ce soit il me retait droit badéna ni beaucoup au guet. Il me retait qu'à droit charia respecté à 100%. Est-ce que vous voyez parce que constitution, ce soit non pas ou amalé qu'à continuer à continuer à progresser les chantiers Est-ce que vous voyez parce que actuellement comme cola à pour que justice Cameroun interpellant ni n'algué constitution m'aimé à l'état actuel

i be état de siège décrété état de siège ka militarew bila fanga la yenɔrɔ la militrew ka yenyɔɔ nunu sere donc bamako bon état d'urgence be décreté n'o kɛra ni mɔgɔ o mɔgɔ yrmaaɔɔa knf la, la. réseau kan armé ta monté en puissance armé, armé tika baarakɛ se y'fɔmua arme lagose o tigila mɔɔ bɛɛ be minɛ ka dtg d be minɛyanijɛ wlicɛ

a kon responsabilite ta, nenin kontinuera tanche, dongo do ame ga kou de ta arataye, chaman konen, andou me sangkele nin dobo, yane eleksyon che, ame sangkele nin dobo re, ame sangkele anin dobo, yane eleksyon che, ton angan le kon fase ekstrem ma atansyon, angan teli ak anin baran nou nunke, eske pou vwe, amou la parti politik do, fenebe wili, non, kon shogel ga demisyone, shogel, wati yon a jamanak a kalan, ame ga ka atake fanbe, au te boga communiquer que le ko premier ministre a démissionné a te démissionné ça dit non au yere ni ala che nunu tay fa sokoe nunu tay fa sokoe pendant que jamana be nima karana ja premier ministre ko de be au tala pendant que terroriste be ga attaquer katik ka me ga attaquer c'est nous ka me ga attaquer au va faire drogo premier ministre ga démissionné au amola nan taraka mom otila mo ko

Na kou kabe parti nou nou lame? I na fwa en minge lwa elektoral vote li la? Ka parti politi ou kolou lame ka anlase yin go? O de anlase yin koucha mama? Eski avon? Atena yana bore? Parti fenfe bana aou blakerefe angan kontine eski avon? Premier Ministri, gouvernement angan na anga kontine naka baray angan ankoshi mou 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 bana toubi man angan ankoshi ou la? Ton mali don, nini don Abbal Maghena ou denga amrasi la mou fokan parkada salam alekou